Maabig ya oras, unsi ka tayo namin, pinabibinan atata nga gagitan kakaaro. Maminsan lamot, ang brasa mi kayo, sayan pang kanawnawa, penja doon tayo manaral tayo, sayang kablin salitay Diyos. Kutun tayo naragdalon so say kabaliksan, na say panaon para say pamilya. Kaiba tayo lalamot, say marakdakep ya katungtong, tan kaiba yo lawas, Pastor Felipe Mandungat Jr. Pastor, welcome kayo sa programa lalamot. Salamat, Pastor Ross. Ti salamatan tayo Diyos sa katawan, Pastor. Lapod arapat tilalamot so sayan oras penja doon tayo panaralan tayo so say kabaliksan na sayan panagaral. Natan Pastor at say titulo na say wala tilad lesson 4 Pastor. Agaylay pules. Asam palalamot so say bulan na Abril. At agaylay pules so say panaon. Kanyan say kwanto at say tema na say panagaral at no manbukbukor. Aba Pastor, walay kansyon ng insyong awa. Para hindi natin, Pastor. Walay kansyon tayo, bali-bali ka to, nubukbukor mo. Tanangga po'y silaw na labi ka to. Manalwar ka. Ang paano walay anyani. Ay, Pastor, sikat saman si kami. Nubukbukor mo, diway liknaan, kuha na ninsyong. Kaya niya sirin, panaralan tayo sayan bukta, no talaga diway liknaan na sa ramay mambukbukor. Saan maminsan, Pastor Ross, nagmontay gawon mo sa tipang bukbukor mo? Maminsan, huwag ka man alwar, mangkasalanan ka tanta. Sa ikon dalantid, English, may empty nunot na mambukbukor ka awa. Sige to, so, agama marakap katon. Marakap aral niya, Pastor Ross. At least, Pastor, naman, si katayo natin niya, walay asawa, walay kaiba, at anta tayo no paano ito i-ministry ramay, mambukbukor at bilay, kanun tanto mo, nanangnang tayo ya, aluamot manayan puro nangistan sigam. So sa ilik na nasa rin mambukbukor. Pastor, sagbay tayo ya, mampatuloy at nayarin mong pikasi tayo. Okay. Pikasa tayo agad. Marumin Diyos, sang katagin min Ama, wardya kami lalamot mi sa salamat. At pangkarunawa, ya inya buloy yu lalamot, ya itirad si kami. Ya mampatuloy at sayan, panaral min sa rin ang kablin salitay. Ama tuloy min panaralan, susari bangat lang ni pakarad pamilya. Tanad sayan agaw, aralun mi susari panaon niya, dapat yagawin. No panaon niya panagbukbukor. Ama, karu nilalamot, so panamindisyon nyo, iya pagyo kami nilalamot say makatatawan niya kakabatan niyo, O Diyos. Tapian, mamaliyo marakap susayan pantungtung mi. At makaaral kami yung tan matiray kaagian niya manaral tan undadengalan sa ayan pangkanaunawa. Indisyonan nyo kami sirin, tanigdalan nyo kami sa isukaroon ko niran ni Jesus. Amen. Pastor, say kwanda wala nandurumaya personalidad na say sakya to. Wala rami babagadan silent type, gabidan mong bukbukor. Wala ibabagadan social type, ya gabaydan walay kaiban nainay tan malikalikat. Nayarin untuayan no maminsan. Pangbalot say ibabagay Biblia at pangbukbukor at talagan agnepeg tan agkumunayari awa. Basan tayo Pastor sa ibabaga na Genesis 2 versikulo 18. Genesis 2 versikulo 18 si katuya so papatlom tayo sa ikoto dya Pastor Ross. Tan ingkwan ng Jehova a Diyos aliwan maong aman bukbukor sa too. Igawaan ko na sakay a manapeg a katulungan to. Aga ko no maong yung mambukbukor sa kaya tuo. Kaya sa ikuan na sa Diyos at igawaan ko'y manapeg. Pastor, sa isa kaya tuo manaya. At sa Diyos walay plano to na inaya marakap. At sa isa kaya sa plano to at igawaan to tayo manapeg ya kaiba. Tata Pastor, aliwan siguro asawa na inay so sa manapeg ya kaiba. Awa? Na maminsan wala rin makaasawa. Kaya Pastor, nanungan tayo, sayan bukta, no, anturas ito sa ramay, wala Pastor, so say apatira. Ya, dahilan, duwakin na sa ituot, nagmamaliw ya, pamukbukor. Pero balotan, Pastor, nanungan tini, anto so say kabaliksan na sa kaya relasyon. At Pastor, ito ibabaga na Ecclesiastes 4, versikulo 9, hanggang 12. Doon to say kabaliksan, say relasyon. Ecclesiastes 4, versikulo 9, hanggang 12. 9 hanggang 12. Second to jay, say dwara asikaraso magmaong ng sakay. Lapoed walaan ira na maong tumang ni paakarad kimayda. Tano
ni pasag ira, say sakay bangon ng tuso kapara to. Balit, kasi, so, bukbukor sa no, ni pasag, tan, agdiyan niya sa nanay, mamangon, ed sikato. Untan lamat ni, no saray dwara, man kakdol ira, sirin man putangan ira. Balit panon so panputangan na bukbukor. Diya 12 say kwanto. At no say sakay at too, untalo na, saman so bukbukor. Saray dwara, untagirag, ira sikato. At say tinalo a lubir, si karaso, ag maganggano a napultot. Bali-bali, Pastor, amay-amay, so, imbaga, ditan, ya, nandurumay advantages, ya, nung walay kaiba. Ano, wala ba't yung relasyon, no, ang ganit sa'y kaiba. Ano, ang customer, no, mas marakap, no, agka pambukbukor, no, walay kaiba. Tano, undukol ka, walay magkaiba miya mampaputang. Awa? Lalo no, ang butel. Tumba ka, wala yung mga ibangon doon Tumba ka, walay mangibangon. Singa sa kaya luber, kwanto, ya, may numaya katerin, no, saksakay, pero amayama, kasi nga may panis pastor, saksakay, mamay numaya puteran, pero puter mo naman may amayama. May buo. So, then tayo, pastor, kailangan susay kaiba, lapod, mangiter na sa may community of fellowship. Kailangan tayo sa fellowship, hanggang dyan sa pananisya, pastor, ang ganayarin, mangbukbukor kalaba, yung mampikasi, yung manghansyon, yung mandayawid sa Diyos. Dayari man. Bangbalit, kailangan mo susay kaiba, yung mampakasilid sika. Bukol mo mampikasi mangansyon, tanan worship, unsawa ka siguro, untayar ka lamang. Pero nawalay community of believers. Yan yung nariringal mo sa experience da, nisi-share mo sa samay atalitalim. No. Lalo ka nung biskagad pananisya. Ano ni Pastor? Katun kin Pastor Jose. Jad church, ag tayo ya advice may, no, amay, walay ag mo labay agawa, amay bagata, diya kami lad kapilya, diya kami lad abo, diya lad abong, pareho labat mo sugawon, mandayo, man kantak mo diya. Agaman advisable agagi, say mampapatibay si katayo, amay, kung ibabaga ng Pastor Rosya, yung community of believers tayo, walay untulungan si katayo yun, mga ibangon, no, kapoy tayo, aton ma-importante, Pastor Rosya, walay fellowship ya tatawagan. Kaya Pastor, wala may istorya ya basa ka Wala ko nung sa kayaki. Natan, nang backslide. Okay, kwanta Pastor, okay, backslide so tawag tayo. Ano na ng backslide? Munag. Antay Pastor, say, kwanto, nang dinalaw na Pastor minsan, say, kwanto Pastor, mampipikasyak. Mambabantayak na, aray mabantayan niya para sa kapilya. Manggagawag na maong, mantatayt sa offering nga, kwanto. Sa kayak ng Kristyano, ang kulaba kailangan sa church natin. Kaya niyan mambugbog-bukural. Tay Pastor, mani istorya nira, wa manirad may fireplace. May fireplace, may walay mang pupula, kaya ganung putang sulik na anda. Tay siya ginawa to may sa kaya Pastor, inakal to may sa kaya kiyo, di ba fireplace, imbig to. Nagugulo yan, inatoy may imbig to. Tayo, amay laki, aglanan salita. Sa ikonto Pastor, yun doon tumbog ya Sabado, pawilakla. So, talusan to ya. Nubuk-bukor tayo, ang gapoy mampaputang, ang gapoy kaiba tayo, community of fellowship. Ang gapo sa may comfort and support. Aman so sa kaya ken Pastores. Aman aliwala bat ya fellowship man ay Pastoros so naala tayo no amay community of believers sa loob na church. No gingan amay support tan amay comfort ni na tali-tali timo no buo tayo as family. Pastor, no wala achievement mo, sipay manli ka ya kay ibam no bugbukor mo. Talante. Natan no wala mo so failure mo, sipay man-encourage si ka no bugbukor mo. So kailangan tayon talaga so sa kaiba. Kaya Pastor, wala may ibabagato ditan niya instances balot ya kay minsan magmamaliw tayo bukor patiratan Pastor sa unang tayo amay no minsan mambukor tayo no sika tayo so unmarried no amay aga-akas kasal o ang gapoy ay naasawa. Pastor, wala ray totoo ya. Agdan talaga gabay so mga sawa. Wala mo to sa rami totoo ya. Gabay day mga sawa, ang gapula ba so naasawara. Antayo, wala advice kun sa arayay kim Pastor, arayay mamarikit. Ano, amay laki kasi Pastor noong babayag, sa value to, babalig. Kasi, wala trabaho to, tatagis posisyon to. So, babayag, mas dakil so, na kinad si Katoyabi na humaling. Sa ibi noong babayag, ang gano'n wala trabaho to tan, one day degrade.
Kaya sa advice nung amay, mag-40 la, man 50 lut, ang kapilin talaga, at sa bibiin. Sa nanggal ko kwanto, di bali nang wala, wag lang mali. Ah, ang gano ang kapulay na asawa, basta nang say, akaasawa ka, balot, buanges, makaasawa ka na manginterlabat na problema, man di bali lang ang gapo, Nanonotan ko, Pastor nang say Ross. aliwa. Ah, Nanonotan ko, Pastor Ross, may kantayakin eh. Ya. No, kinla ko no, no mang 40 la ko no. Pas minat so kanta to eh. Pas minato gentle Savior. No man 50 la, whosoever will. Whosoever will like kanta to katon. Man may babagang Pastor Ross ya. Yan. Ano, whosoever will la kasi, lapod labay day mga sawa. Ang gano sa paladtan, ang gano aliwala katon. Imbis ya may kaibadad singano kasamputan na bilay det maragap ni lapod barabara tan whosoever lay babagada ama may babagam yang gano buangas ladtan aga katulungan sa idi iligo sa pananyo. suldungan ko, Pastor, siguro no sa isintala, sa kanyon dola, rescue the perishing. Okay, so, Pastor, no, agap lamang, ag tayo mapaga. Tanto sa Diyos, wala rin plano to, no, minsan, ngali, ag tayo natalusan nangyari. Pero, Jad Biblia, wala rin tutumot yang kapoy asawa. Nunungan tayo, Pastor, si Jeremiah, the weeping prophet, ang kapoy asawa to, Pastor. Pero lapod aga ang asawa, mas dakal susay agawa to ministry. Si Ezekiel, Pastor, wala asawa to. Pero apag datya inatay may asawa to tampol, abalo. Pero nung abalo, di man agamit na sa Diyos sa katawan, kaya dyan unta dakal so nagawa to gawain. Si Pablo, Pastor, ang kwanta, wala ibabagaray record, wala asawa to, ya aganayarid ministry, kanyan siya siya tayo single. Anto ka manira, si Pablo, Pastor, nung lapod bang bukbukor, nagawa to gabay to. Wala sa kaya laki, sa kaya, kung ibaga, laki ubi, wala sa kaya to, kung tayo lawa, ya kiyon, gabay to susay, ulad, missionary journey. Si katoy single. Ano na missionary? Ulalabat. Wala lamang so ang imbitan si katoy bitaw, ulalabat. Akinay, single eh. No wala asawa to, ang mangyayari antan. Ay Pastor Ross, ag timot ibabagaya are wala asawat ag mo la makakimoy nagausar na Dios siya No. Sa labay tinibaga di agagi. Mas walay freedom. Ag tayo man mo no bilang single tayo. Awa. Tawala ra may tatawagan tayong totoo, yung gifted iran na sa silibas siya tatawag. No man ni-enjoy tayo on man agagi ang gapoy maugas. Pero no man-enjoy tayo walay pamilya, man lingkod Dios sa katawan pareho lang bangat matya. Pastor, pibasa yo sa ibabagat na sa 1 Korinto, versikulo 7, 23 hanggang 28. Nyay so kanto agagi. Si kayo asaliw kayo at sakay abili. Ag kayo magmaliw yaari pen na totoo. Agagi balang sakay manayam kumon at Dios. Ja ed atawagan to. No ni paakarad saray mamarikit ang gapo ed siyak sugangan na katawan. Ang gaman untan iterkoy kaisipan ko asi nga sakay ya akagamor na panangasi katawan tapyan na pantian. Kanyan isipin ko asaya at maong lapod irap tayo natan. Asalanti maong ed asawan ya untan tula. Asingger ka ed katawa asawan bii agmo aanapon so kabulos mo. Nablos ka ed asawan bii agmo aanapon so bii. Et anggan mga sawa ka agka makapan kasalanan. Tano sakay amarikit mi asawa agka makapan kasalanan. Balet saraya wala na ani irap da edlaman. Tanlabay ko ya ilaban ta kayo. Pastor, sa kwanto tanot, sinaliw tayo na sa Diyos. Na halaga, awa? Asaliw, singa, nung dati ng samang pastor, tayo, wala may case system kon tayo. Ya, wala ari-ari po niya sa aliwan. Sa katayo namin at bulos tayo. Awa? Pangbalat, sa kwanto ditan, no, ni pagkarod sa panangasawa, sa kwanto Pablo, ang apoy kang ganun siya. Pero sa kaisipan ko niya, ay kwanto. No, walay bii, gabay mo yung mga asawa. Alam mo, laki ka, mga asawa ka, basta marikit. Ang gapoy problema. Ay problema, no, di asawa, may asawa mo. Ay problema bala. So, kung pang problema, wa? So, nung type, baro, sa kwanto tanay, no, samay, agmo pang asawa, mas marakap so dakal so nagawa mo kay may na Diyos, okay mo alabat, iman. O, Pastor, so, sa kwanto ditan, aramay ang gapoy asawa kumunya lalo rami ang tatak kan aman so malungkot kumunta walay gawan tayo SSD
Anto may SSD ibabagot ito, pastor? Seeking, saving, discipling. Ayan. Tano si katayo so nanap tayo ra. Nata na nibaga tayo si karay panangaro Diyos nang gano ang puy asawa da sa Diyos na so say kaibaan da na disipulo tayo ra nagamit ired kimay na sa Diyos siya katawan. Sa isa kay ni pastor ya no dahilan niya mambukor ka no amay wala asawa nga to nansyan kayo. Antayo pastor mairap ya so man siya no. No say unsublayad feeling niya inatayan kuno at amay nansyan. Lalag kalot lad saray anak. So pastor anto so sara may nagiging dahilan na pastor akinat man siya sa kaya sa nasawa. Unaan, pastor, siguro may say unaan dita niya balang siguro nanong kapastoros kini. May relasyon na Diyos siya katawan. Akin ko ni baga man. No walan itayo na nakin pastoros na may marakop ya relasyon na Diyos siya katawan. Ag mo nanonotan niya isyan siya asawa may akin. No marakop sa relasyon mo kinan Kristo. Naaral mo awatan no anto so walad asawa. Ag mo nalingwanan so samay insipan mo nan si kaso ikasalabat ni si kato. Say nananangkutan unaan niya nayaring adral so samay relasyon na Dios. Mamamaliw labat ya effect so sa arayay problema no sasabi. On pastor, tan aratan na effect pastor yung problema no sabit amay-amay awa. Na nanangnang tayo ya agtilasan sa akin. Mangbalat sa matwa pastor ditan nya nunuwala ko mo ni ramay anangnang tayo ya nansyan na lalo na si katayon trabahador tan hanggang nagkalaw kan trabahador no ordinaryo kan member tayarian mo yung ministered si kara sarag mo agagi kiraso antamya amay nansyan walay grief walay fear tan walay feeling of pain niya nalignada kaya kumuntag tayo kumun era papaulyanan era may nansyan Sa nagtimo tira uusgaan. on Kagingan tulungan tayo raya umbangon. paano tayo ran tulungan yung bangon pastor sa kanyo tulungan tayo ran umbangon awa siguro sa number 1 dita na i-orient tayo era no anto susay kabaliksan na sa may panag-asawa ta nunan siya aliwan din katapusan lay mundo pastor Katon wala rin churches pastor sa akin, wala ministry dad untan eray. Tuwa natalusan dan mairap, so dadala na nasaratan niya. Klase agagi no wala rin tanya nagagawad si katay. kanyan antes ko mo niya wala so panagsasyan at sa may sa kaya pastor o si katayo raya Seventh-day Adventist wala tayo community ibaga tayo si karon sa importansya na sa panag-asawa at sa meaning to ya pastor pen nagdadedel siyang so sa kabalik sa panag-asawa. Katon gali importansya si katay pastor, si katay ron pastor awa. Man officiate tayo ka sa requirement may walay marital counseling. Tadi man tayo iyan, ipupurag, itatanamod nunod da. So, importansya, tanuan to'y luluuban da. Tapi ano agira naman end up, divorce or di napan siya. Antayo pastor sa mahirap ditan kasi no may anggapoy nunan siya nira say kaskasya na ray anak. Dugatan, lalo na wala rin anak da. Siyempre affected may nansyan. Walay anak affected man. So may family no mamisan mamalo ya dysfunctional. So ay so makabalik sa niya i-minister tayo kumon. Sa isa kay ni pastor ya dahilan so naan single kumadwa amay nansyan. Kumalo pastor amay inatayan. Inatay may para to, may asawa to. O nangyari no, na may asawa, o may atag. So, paano tayo rin i-minister? Pastor, unong say pag nag-minister tayo, unang na kaya Thessalonica 4:16-17, basaan tayo, pastor. Tapos, saya, mangibagay, say isasabi ng sa Diyos siya katawan. Diyan sa rin nato yan, hanggang pula arom niya tambal yan, nangyari tayong iter. Kagingan sa isasabi na sa Diyos siya katawan, taman labay talaga, so say, anto, solusyon na say patay. Pero, pastor, pabasa sa'yo, 1 Thessalonians 4:16 and 4:16 and 17. Segundo ay tasay katawan adili on lasor aman lapod tawon pati sakay ya uyag pati boses na arkanghel tan saray trompeta na Dios at saray inatay at Kristo umbilay iraya uno na insan si katayo ang mabilay ya atilak naabot tayura na ani piulupan ed saray kaluraman miabot ed katawan di man ed tagay ed untan miyayam itayo lawas ed katawan. Pipaliwawa yung pastor, so say kabalik sa na teksto.
Okay. Abit lang Pastor Ross yakin. Ya sa ito papatay sa kiso ipapatay rason akin man mambukor sa sakya to. Pero sa marakap di Pastor Ross, sa Diyos siya katawan ang eterna sa ibalag ya ilalo. Yang gaman sa ito patay, walay kiulid bilay. Saya sunagaw nung sa text na Pastor Ross. Noon sa bilas o sa may oras siya sa Kristo at umpawila. At unapas yad tawon. Pero manaya mo sa kalura man labat ta alag rin to. Ta bilayin to. Unulid bilay so sa may inaatay ya sa santo. Kaiba so sa may aga inaatay Pastor Ross siya. Ya abatan tayo so Diyos siya katawan di man kalura man. Insan manayam tayo di man nagtawan. Yano iner sikatay sa mga bakasyon di man napigaran sa kilibon taon nawa. At saya Pastor Ross so balag ya ilalo ya ignan tayo natan lapod sa ilabay na Diyos nakaiba to tayo atan so markup ya iilaloan tayo yang gano walay patay walay kiulid bilay. On Pastor, kanyan, marakdag po sa teksto. Natan Pastor, anto si rin so sa gawon tayo sa ramay inatayan. Siyempre, no inatayan nira, alualabat yami lamay tayo. Amay kayari lamay, kayari tulor, aman so importante bisita tayo ra. Lanang kun ibabagatan Pastor Ross, actually kyan sa ikondalante, sa isang karakapan niya, piambagya Pastor Ross, aliwan sa may panahon na lamay, aliwan sa may panahon na tulor, nag-ingan sa may kasumpalay tulor. Tawala ra, Pastor Ross, so saray kaagyan tayo, yakyan. Ya isalat da so sa may masanton agaw, ya pandayo da Diyos siya katawan, tami tulor ira. Katundo ka nang nakaman sa ibabagagan si kara agagi, mas mauni, akiambagya kayo, kasumpalay tulor. Amay tulor, agda kayo napansin. Amay sutuo. Pero noong gapulare bisita, di man kayong pasyar, bilang sa kaya kaaro, mas na-appreciate da. So sa may presensya tayo. Tuatan Pastor. Pastor, sa may kumapad, may bagatoya, spiritually single. Wala kuno sa kayabi, Pastor, wala asawa to. Natan, nan akaasawa, di bali-bali relasyon to manayari, pero wala kulang. Natan, nan anak to sa panani siya na Seventh-day Adventist. Aki ulop, lapod aliwawaan, natan, nauman. No, dati siguro, naiinom ni alcohol, natan, andila. Kaya rin man susugal ni Sandara Iset, natan, andila. Talagang tinumbok to. Aglama mga kay Karumaldo, malulad kapilya. Natan na may asawa to, pasno ka pasnok. Sa kwanto, dumantuo ka la. Aliwan satan, so naasawa ka tuo, kwanto. Sa naasawa ka tuo, amay kanon to namin. Amay iluto to namin. Natan, sa ikaw to, sa gabay ko, amay datin si ka. Aliwan satay, apasimbalon si ka. Dumamot ha? Dumapas na raw. Siyempre, amay-amay lanti so Sabado, tulad ng sasawa to, di man, tawalad kapilya. Ikaw to, sa gabay ko, amay dati, aliwan satay, luma. Pastor, aray may babaga tayo yung spiritually single. Amay, anggaw po yung suportan si kaloob na iglesia. Nalutan ko nun sama, na may istorya da nariringal ko, amay asawa, no Sabado la, amay pisasabal to na nagbasaan to. No Sabado la, amay so ipagawa to. Kanyan si rin, nga, tapian aga makadalo. Di-discourage, ang God, mag-give up, lamang, awa. Pero Pastor, anto sa ramay, dapat tayong gawaan, kaya dyan unta na, sa ramay unya, spiritually single. Wala asawa da, pero dyan loob na iglesia, agda kaiba, tado may relasyon. Relihiyon. Okay, say unungod say aral tayo, Pastor Ross, say church ko mon at saratan niya pang kanawnawa, say church ko mon at ken. Sing ano ipasiguro to sa may tuo, spiritually single, ya say church at wartan, ya agaon tatay na niya available ya lanang noon to kaman so nayarin tulong ya sa ragdan iter. May assurance Pastor Ross kasi importante man may ang gano walay problema noon tam ya sa church at wartan ya sarasarag mon asinggaran anytime ya unsabi susama niya pang kanawnawa walay deun tan liket adlik naan mo ya ag mo naliknan mo susama problema tawala so nayarin misasakbatan at sika ya church, community of believers, yan nayarian mong Vatican. Diyan sasabi Pastor, may babagadaya, may care group, o marakdakop dyan, wala care group. At least wala sa samang council. Sa kay ni Pastor, syempre, noon niya irayabang atla, minsan pati pamasahe, agay na asawa to, lalo nubi. Kanyan, kumunta sa church, untulong mo sa ramay, personal needs na sa raya to. Wala ko sa ministry tayo, sa ramay, spiritually single, may wala asawa da, pero kontra may asawa da, kanya na naira panira. San, of course, Pastor, may pikakasi, Pastor Ross. Makapanyari, so pikakasi. Lanang tayong ibabagatan agagi, more prayer, more power. Importante tanya. Marikot mat, Pastor Ross, ay, ang gano'n siya personally,
Pastor, nawali mang ibadyak. Pastor, sinasabi, panaaral tayo, Pastor Ross, dyan, ipipikasi may programa yun. No, sa ito manaya, Pastor Atkian, ang tatuya walay tuo, yalanang niya ipipikasi anda si kato. Walaan na sa likatad puso to, tansing ano ang kakasil man. On, Pastor. Tatuya walay umanya to. Taan alwala ba siya sa may pagkamta no aging tuwa iya wali unto initarya tulong awa. Talutan tayo si Moises tan si Aaron. Mamaya may so example pastor ya na wala unto tulong niya talaga, we accomplish much. Pastor, agay pulos na oras at kailangan tili mamatanir Okay, lalaman. Pastor Ross. Anto susara mo utit niya pananalita pastor. Ya, gaba yun i-share ed saray kaagian. Agagi, marakapad sa kabuwasan niya, inaral tayo. Ya, akabatan tayo, ya wala manaya, so panaon niya man bukbukor so saray miyembro na sa iglesia. Marakap ya si katayuran leaders na church, si katayuran miyembro na church. At manggawa tayo na aray programa. Ya, nayarian tayong gawon, tapyano, na-reach out tayo. So sarayan, kaagian tayo, ya warjad sayang sitwasyon. Tapyan nalik na da agagi, yagira mambukbukor, wartan itayo, gaano og tayo ra, tuwatuan ka pamilya, si karet kaagian tayo tinan Kristo, nalik na da, ya wala sumanaarod si kara, ya kaiba daad kapilya. Tan kumunta, ipalik na tayo nainayon si Karapastor, ya may taklay na panangaw no sa Diyos. So nainay ya sa limbang da. So nainay yung lalakapod si Kara. Nayarin mambukbukor ira, physically, pero sa Diyos usay kay hibada, ag tumbalot ira itila. Aman sa maraka Pastor. Pastor, agay dagap sa sayan panag-aral, kanyan sirin, natalusan tayo kung muna gagimira, yasay pambukbukor dalin at ang tugabay ibagay agad taon sa pambukbukor tayo. Sa iglesia komun, so sa untulong at saray mambukbukor, yan dyan untan at sa araw panangaro no sa Diyos, so sa nalig na da. Pastor, nangyari ipikasi, yo, so sara may mambukbukor natan, o wala na problema. Okay. Ang pikasi tayo gagi. Marumin Diyos ang katagyan minama. Salamat ya balbalod. Lapod asumpal susayan. Panaral mini paakar at saray panaon naman bukbukor susaray miyembro. Ama talusan min maong natan. Ya wala manaya so napag ya gawo na sa iglesia ni paakar at sayan ministry. Katon si rin o Diyos ipikasi mi. Ya kumun say aruan, concern, at mansyansyad kapuso na balang sakit si kami. Tapyan, nalik na, nasaray miyembro na church, ya wala rad sayang sitwasyon, ya warja so iglesia para si kara. Ama, ipikasin mi pa, susaray miyembro na sa iglesia, ya warja sayang sitwasyon. Kumun ama say kimay na masanto ni Espiritu, say panangaro na saray agagi, sulawas dan nalik na. Tapyan nuntan ang gano bukbukor da, at malikat iran makapanding korad si kayo. Sayo namin sukuran midiran ng Jesus. Amen. Salamat sa balag, Pastor, at sa inkiwala yun sa panag-aral. Saray agagami, salamat din pangibayon si kami. Hanggang untumbok lamot kumunya lawas at iba nyo kami mangutkot na ragdan at sarayan makabaliksad yung panag-aral. Salamat, Pastor.